Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E mo le silafia e le paia o le Maota, o lea ua toe faaleleia le auaunaga i le tatou system na faapogai ai le motusia faafuasei o faasalalauga o tatou taualumaga. Talosia ia i le alofa o le Atua le faaauauina o le tatou galuega. Ou te faamalulu atu ai aemaise lava i sui usufono mamalu sa sausaunoa i le taimi na motusia ai a tatou faasalalauga ona o lo o tapuai mai o outou itumalo ma aiga. E faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono o lo o saunoa le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina e faamalamalama nisi o mataupu na afea i le saunoaga a le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina e faaauau lau saunoaga. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua toe tuuina mai e faaauau ai se matou faamatalaga. E talitonu o lea ua palegaauau le tautega a le sua i lau Afioga, o lea foi ua matuifau i le taumafataga aua le Afioga i le Palemia ae tainane sui usufono mamalu o le tatou Maota Fono nei. O lea foi ua saoialo le tautega aua Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega taitasi, ae tainane Ofisa Sili o Pulega o tatou Faalapotopotoga Tumaoti, ae tainane foi le mamalu o Samoa ua potopoto i lea foi itu o le tatou malu. E faafetai atu ai i lau Afioga i le Failautusi Aoao ae tainane ou soatau ma ou tafai e tusa ai ma le maau ua mafai foi ona faia le taumafataga a le Maota nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faaauau se matou faamatalaga i le faatauaina o le saunoaga foi a le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau e uiga i vaega e tolu lea ua maea ona ou tolaulauina vaega e lua, ae se i tau faapulapula pea le vaega mulimuli e tusa ai lea ma tulaga i masini mo le faamamatoto ma vaega faapena. Na au ia i sina matou faamatalaga ona e fai sina tuga o ia foi gasegase, o upu a le atunuu, au i le tauola au i le fagota, o upu i le matou pitonuu, a o oe nei Aoao taeao. Tatou te le mailoa pe o nisi foi o alaala ma papaaao mai totonu o lenei Maota tatou te agai atu i le nofoa lea. E pau lea o se matou faamatalaga e pei ona ou tau faapulapula atu le tulaga o lo o i ai le PEN faa-Samoa, o lo o faipaaga ai le World Bank ma i latou ia ma nisi foi o donors e fesoasoani ina ia au le faasoa i nuu taitasi. Ae o le tulaga maoae lea ua i ai Samoa i le fauina lea o le 51 Fono Faavae, ua fai lea ma auala e faafaigofie ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ona au atu i ai le latou pitolaau. E pei la ona ou tolaulauina i le vaiaso na tea atu nei i le matou lava itumalo ua maea ona fai ai ni aoaoga faapitoa e ala i fomai ma tausisoifua mo le faaleleiina ma le faaatamai atili o sui taitasi mai totonu o Komiti o nuu taitasi, ma e 12 sui taitasi mai le matou itumalo mai le fa nuu faatele e 32 lea ua maea ia fuafuaga. E afua ona au i ai sau faamatalaga ona e tuga lava le gasegase lea na fesili ai le sui usufono mamalu. Ae o nisi nei o auala ina ia mafai ona tatou mautinoa o tatou nisi e faaitiitia ai le vaega lea o fatugao ma le faamamatoto. O le puipuiga e sili lea i lo le taumafai e tau togafiti. E pei foi ona ou tali muamua i se tasi o sui usufono mamalu, o le laulauai lava o lou aiga ma lou aiga ma i tatou e tapena ai le ola soifua maloloina o le tamaitiiti ina ia oo atu i talavou ma atiati le malosi agai atu i tagata matua ua mafai ona fai ona faiva atoatoa ona e le o ponatia le malosi ona o le tulaga taumafa, o le inu, le mafaufau, ona tuufaatasi lea ona faaitiitia ai lea o ia gasegase. Ia ma o i lea ua au ai sau faamatalaga e tusa ai ma faamai le pipisi ia lea na taua e le Afioga i le sui usufono mamalu. E i ai se vaega e fia au i ai lau faamatalaga ou te le i faalavelave i le taimi o lana saunoaga sa moe mai ai le toa i le tulaga lea o uila vilivae na ia taua ai foi le NCD. O le matuai ou faaluaina lea fuafuaga sili ona maualuga ma faigofie, e le gata e sefe ai le penisini, e le gata e sefe ai le ola, faaitiitia ai le afaina o le afuafu o le vanimonimo, a o i ina foi e maua ai ni sootaga lelei ma nisi o lo o latou faia lea faiva o le faatau o le uila vilivae ma vilivili atu i inei seia tau lava i lou afioaga ma lou nuu. Ma ou te matua sapasapaia le auala ua tuuina mai e le Afioga i le sui usufono mamalu, aua e tatau ona matou faaaogaina. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona faamuta mai lea o se matou tala, matou faapea atu, faafetai tele mo le avanoa ua tuuina mai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia o lea ua faafofoga mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, ia o le tele lava o vaega anoa lea na afea i lau saunoaga, ia o lea ua faamalamalama atu e le Afioga i le Minisita. Tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia ua toe 5 foi ou minute e faaiu mai ai le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea lea sa tau polepole i ai o le faafetai i le Afioga i le Minisita i le tali manino mai. A o nai vaega ia sa polepole i ai ua uma ai o matou taimi. Sa faapea e tuuaunoa saunoaga a Afioga i Minisita i lo latou taimi. E ui i lea, ia, e faimea faalogo i lau Afioga, matou usitaia le faaiuga a lau Afioga e pei ona tuuina mai. Ona ou oo mai lea i le mataupu i le Fono Faavae o le matou itumalo. E faatalofa ma faafeiloai atu i lau Afioga i le Taitaifono, e faapea foi le Afioga i le CEO ma le tatou Ofisa o le Fono Faavae. Malo le galulue. Ia, lau Afioga i le Palemia, o lea lava sa faatino lava le finagalo o lau Afioga e pei ona e saunoa ai foi i le tatou fonotaga talu ai. Ua manatu lava lenei itumalo ma lenei nuu, po o a ni paia ma ni mamalu o alii foi ma faipule i le nofo a matua i aiga, po o afioga i faaaloaloga faapea foi tootoo o lenei itumalo, a ua matou fausia lava le fautuaga na aumai. Sa matou savalia lava le Fono Faavae ma o matou feiloai ma le Afioga i le Taitaifono. Ia o lea foi la ua maea ona fofola manino e le Afioga i le Taitaifono ma le matou Fono Faavae le mea sa naunau i ai le nuu ma le itumalo. E ui o lea, o lea ua uma ona matou faamanuia i le Afioga i le Taitaifono. E oo mai lava i le taimi nei, o lo o matou tatalo ia fesoasoani le agaga o le Atua, ia tomai foi ma agavaa aemaise lava o le tofamamao ma le utaga mamao e tausia ai mea nei o nuu, itumalo, e oo lava i aiga ma le fono faavae o lo o vevesi ai le atunuu. E fia faaleo foi so matou agaga faafetai i le Back to School 150, faafetai. Tele nisi o lenei itumalo ua faamanuiaina ai. Ae o le popolega lea e matau atu i si ou lava itumalo, e toatele i latou ua talosaga mai i le sui usufono, manaia pe a faapea e tai masina lava ma sau le 150. Ia, o luitau na e avatu pea i le Malo. A o se tuualalo a le sui usufono, ia, o le tala masani lava foi lele, aua le avea i'a i tagata ae aoao tagata e fagogota ina ia maua pea i'a i aso uma. E faapena se lagona. E taua le tai 50 ua maua, ae pei o se fautuaga lena e tuu atu pea i le Malo, ia se i silasila totoa i ai mo le agai i le lumanai. Maua foi i le tufaina o le 150, toatele e aafia ai foi ma lenei itumalo. Toatele o itumalo e maua ai le mea lea o le saini faalua, ia le iloa pe i ai foi nisi e saini faatolu le 150. Ona ou manatua lea o le taua o le tatou polokalame foi lea o le National IDs. Maumau pe ana ua maea ona faatino le tatou polokalame lena, semeamanu e leai lava se tulaga faapea e aliae mai. E pei foi ona molimauina i le resitala o le faiga palota, ia lea foi sa maua ai foi latou ua faalua ona resitala. Ia sa faapea foi la e tele se lesona mai lena mea na tupu, a o lea foi ua oo lava i le tufaga o le 150 ua toe aliae mai foi. O lea foi e faalogologo atu i le faigata ona tufa o le $10 miliona a Safata, ia tasi lea vaega taua tele. Ou te tuualalo atu ai i le Malo, ia se i silasila ane i le tatou polokalame taua lea, e tatau ona faauma i se taimi lata mai ma se taimi vave. Ua pau maualalo a tatou oloa e ave i fafo, ae tasi lea vaega taua o lea e taumafai le Malo e uunai atu i tua i Fono Faavae. Atonu e tali ai foi le mea lea sa saunoa manino i ai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ua taugata atu niu ma faguvai i lo apainu ma faguinu. A o le fautuaga a lenei itumalo, manaia ae toe fai le ponesi lea e tauala atu i le Fono Faavae, uunai le mamalu o le atunuu e o e toe toto le niu, le koko, e oo lava foi i maumaga. A fai le faiga lena, le iloa pe uma ane se 2 tausaga po o lenei foi Paeaiga i le 5 tausaga, ua toe faasopolia uma o tatou laueleele i le niu ma le koko. Ia ona tali ai lea o le mea lea e saunoa ai le Afioga i le Minisita, e ala ona taugata le niu, ia o le le lava o le sapalai o le niu. O le tulaga i le OGG, ia, e tele foi nisi o faafitauli o lea e faalogologo atu i ai. Ae o le molimau a si o matou foi itumalo, ua amata ona le lelei le fesootaiga a le Pule Aoga ma le Komiti o Aoga. Ua amata ona le iloa tonu po o ai e run ina le OGG lea. E pei e foliga mai o lea lava ua alu sao lava i o i le Pule Aoga, ae ua leai se fesootaiga ma le Komiti o Aoga. Pe pau lava le mea lea e fesootai mai ai pe a oo i le taimi e moomia ai se seleni e faatino ai isi manaoga o le aoga e ese mai i mea ia e avatu e faaaoga ai le OGG. Toe 2 minute o le sui usufono o lo o saunoa. Ona tele loa lea o le faafitauli. A o le fautuaga a lenei itumalo, e le fou le mea lea. A le work se mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie le sui usufono o lo o saunoa o lo o tulai mai le faauilavea a Faleata 3. Ia lau Afioga ma le faaaloalo lava, ona e matauina ua tele le taimi o le sui usufono, ua pei ua faalavelave foi o le tatou power ma tulaga faapena. E tatalo atu ai pe a maua sina 5 minute se i faauma atu ai, toe 10 lava ana pepa ia e totoe. Ma le faaaloalo lava. Ia, aua le atumatagi Faleata o lea lava e faasoasoa. O le saunoaga foi o le saunoaga faaauau mai le la vaiaso, alu atu ai ma le taeao nei, ia lea o le a toe alu atu ma le aoauli. Ia, ua faaopoopo le 2 minute o le sui usufono ona fa ai lea o ou minute. Faaauau mai lau 4 minute ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faauma atu se tala i le vaega lea na taumafai atu ai. O le faafitauli lea e masani ona matau, a le work se mea, ua tatou o toe sui atoa le structure, toe sui le process. A o le fesili, o le a le mea e le sui ai tagata ia e faatinoa galuega? E faigofie atu le sui o tagata pe afai ua le lelei ona faatino se auaunaga na avatu e faatino, ua mafua ai faafitauli e pei ona i ai. O le tuualalo lena e tuu atu i le Malo, o lea foi e tele lava Matagaluega a le Malo o lo o afaina i le gasegase lea, o le uma ona sui atu i o, toe sui mai i i, ia toe oo foi i lea tausaga toe sui i o. Ia o se fautuaga lena e tuu atu i tafatafa o le Malo. Ia leaga ua uma lou taimi, ae i ai le manatu o le tulaga masani lava lea e fai, e fai nai tusi ma molimoli atu i afioga i Minisita. Ia afai ua le mafai ona maua le avanoa e faaleo atu ai le tele o manaoga foi ma faafitauli o lenei itumalo, ia o lena ua amata ona tusitusi ma avatu i a outou afioga i Minisita, ia tautuana ma outou ia silasila alofa ane i talosaga a lenei itumalo. Ia ona faauma atu lea o se tala i le Afioga i le Minisita o Tupe ma le aufaigaluega a le Malo, i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga, ia, Afai ua le maua atoa atu le tupe sa outou talosaga mai ai, ia tofa malie ma utaga malie. Outou faafofoga mai o lea e tau faasoasoa le tatou tamaoaiga. A o le tuualalo, ia sanai ane ai o le tai, faatino le auaunaga aua le tautuaina o si o tatou atunuu. O le fautuaga foi i le Malo, ia alofagia le aufaigaluega a le Malo. E ala foi ona tulai mai feeseeseagai i le aufaigaluega ma afioga foi i Minisita, tulou, ia o le lē talia lelei o fautuaga a le aufaigaluega o lo o avatu. Ae i ai lou talitonuga, leaga sa ou nofo foi i le nofoa lena, o le taua ia o la outou fautuaga e ave i le Malo, aua o outou o vae ma lima, fai le fautuaga e aupito sili ona lelei ma le tou talitonuga e ausia ai e le tatou atunuu le auaunaga e tatau ona i ai. O le mea lea, ia faamanuia tele le Atua. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi le paia maualuga o le Malo ma sui usufono uma o lenei Maota. Faamanuia le Atua i si ou itumalo o faafogafoga mai, ae maua so matou malosi e fesoasoani atu ai i le tatou galuega. Ma le agaga faaaloalo. Faamalo saunoa i le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau. Ia o lea e maua atu ua matua faamaumau lelei i lalo e le Afioga i le Minisita mo Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai lou finagalo. O se taimi ona toe fola mai foi lea o nisi vaega. Faamalo sauni, faamalo fola i lenei aso. Ia o lo o tuu atu pea le avanoa mo se isi sui usufono e fia saunoa i le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea e matau atu o lea ua tulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina, a o le sui usufono foi o Vaisigano 2. Ia, tulai maia e saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Fono a le Maota. E nofonofo lava ma totoa ma faitau galu, matau foi puna o le savili ma apoapo foi upu o lauga, faalogologo ma le totoa i le matagofie o le faasoa i saunoaga a sui usufono mamalu o le Palemene. E eseese lava taga, e eseese foi aga o le siva, ae moni lava upu a le atunuu, lau o le fiso lau o le tolo, e ala e tasi le mauga e olo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maea ona e tapui le lagisa ma le lagitapu o le Atua i le taeao ua sola. Ua maea foi ona e toto le niu tuaoi ma e tapue le taamu teevao ma sasa le aveo, ma e sii le taulaga paia i le mauga loa, e asamo le ua taligalala, a o le ua faalanu maaveave, e faalanu ai le galala o le Palemene mamalu o Samoa, e faalanu ai le galala o le Malo Tutoatasi o Samoa, e faalanu ai le galala o le aufaigaluega o le au tautua o Samoa, ae a le faafofoga tapuai i fatafaitaulaga e fia i le au ositaulaga paia, ae a le paia o Samoa aitaumalele ma aitaumalae ma Samoa ua potopoto. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o taeao faapenei e faaosofia lava moegaluaga, aua e tele lava taeao e le lautaeao, e tele foi aso e le lauaso, aua fai mai o le aso o le mataigatila, a o le aso foi o le filiga afa. Ae fai mai foi o taeao e tusipa ai le aniva, a o taeao foi e olioli livaliva pe a faatauata le la ma le masina. E faapopo foi ni aso ua, o aso sa vavau, o aso o le fefulituaai, a o aso ia o le luitau. Ae le tuua aso folau, o aso ia e aami ai le faatonula o le matagisa, e tatou te folau ai i le peau lagatila ma le peau fatisina. O lenei la taeao, e le faaitiitia le viiga o le Atua. O Ona paia ma Ona mamalu e taoto lava i le Aiga Sa Levi, o Tama Sa o le Talalelei e faanonomanu i le ao ma le po, tapuaia o tatou faiva, o tatou faatauvaa ma o tatou valaauina. E lagona la mamalu o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, o le Atua le Agaga Paia i le lagisa o le Atua. E manatu foi i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatua ai le tala e fai i lou nuu, mai o le tala i le fono ma aitu a Sataua. Fai mai a fesiitai le fonu o le maa o le alugaloa, e fono tauave i le sami, e fono tauave i le tuasivi, e fono tauave i ao o le lagi. Ae a oo loa ina fonoa ma logoa le la'i o ilamutu, ona fono lea i faupapa ma fanuaalii o le malaefono. Ae talitali le polasisi a le aluga i loganai, fai mai e ola ai le pagota tulou. O taeao faapenei, o lea sa fesiitai i le maota faatauave o Tiafau, sa fesiitai i le malae Tiafau tauave, Siufaitotoa, Lepea ma Vaitagutu, e afio ai le afioga i le Tupufia ia Faumuina. Sa fesiitai i le malae fono tauave ai i Tiafau i le malae o Tuisavalalo, o tua o Sinave ma Ulumotootua, ia a o tua foi o Vaiala, Laloanea ma Malae. A lea ua toe maauau le toloa i lona vai, o lea ua tatou umufono talatala i le malae o Tiafau, o le malae o le faautugatagi. O le malae na utu ai loimata maligi o tatou tuaa ua faiilagi le folauga. O taeao na tutulu ai le afusaa ma le afusina, a o le taeao foi e le mafai ona galo na utu ai le toto masaa. Ma e logo faatagiao ai le malae o Tiafau i le alaga a le Tama a Aiga, Tupua Tamasese le Alofi le Tolu, e faapea Samoa, fifilemu, ia avea lou toto masaa e fai mo ositaulaga mo Samoa. O le feau taua lena o lenei aso. Ia tatou manatua, o lalo na saili ai Malo lea ua tatou manuia ai. O le loto maualalo o le afioga i le Tama a Aiga lea ua tatou oaoa i falaseu ma tatou saasaa i maaomalie. O le faamanatu lena o tatou tuaa lele ua lalago mai tiasa mo tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le galo foi Afia i si ona vao i lenei aso. E fou le ulufale, e fou foi le tutu a matou ma nisi o sui usufono e mafaufau e le faigofie le matou tauala mai o matou e fou i totonu o le Palemene mamalu. A o le auala na asagata e tuaa, tapena ai ananafi mo nei, ae tapena ai nei mo a taeao. E manatua i lenei taeao si o matou tama, o le uluai tia na faalele i Vaisigano 2 i totonu o le Palemene ma le Fonousu a Tiafau i le 1962 ma tua atu ma luma mai, lo matou tama ia Lesatele Rapi Vaai Muamua, po o Tapu Lesatele Rapi Vaai. E le galo le tama, na iu lava lona ola i le Fonousu a le Palemene. E le galo foi le tama ia Lefua Leaana, tasi o toa manumanu sa sosoo ai le nofoa ua fai i lagi le tuligasia. E le galo foi le tama ia Tapulesatele Mauteni Esera, ua lago mai tiasa. E le galo foi le afioga ia Valasi, o le foi sa tu mai Matagiolo ma tauave le nofoa o le matou itumalo, o lea ua malolo manumalo. Faafetai Valasi i lau tautua, faafetai le toa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na soo lava le fau ma le fau ina ua pale mai alo faasino lo matou tama, le fetalaiga ia Lealuga Seve Ropati Vaai ma le fetalaiga ia Motuopuaa Dr. Aisoli Vaai, lea ua oo mai lenei taeao ma lenei taimi, ua pale mai soofaatauva, fanau o fanau. Viia le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se o taeao faapenei e leai lava se isi e le fia faalelefulu ai i totonu o le Palemene aemaise le Maota o Tiafau. Ae i ai le talitonuga ua mavae atuvasa, ua uma ona faailo le atumua i siufaitotoa le pea ma vaitagutu. Ae popoe foi ne i avea le naunau i le lauamanu ae galo ai le faamulioatu. Le tapuaiga mau a si ou itumalo, le paia maualuga ia te oe Vaisigano 2 ma le Faletolu, Fagasa, Vaivaimuli, Sataua, Papa, le aotelega ia te oe Sataua o le aomamala. Le paia i Aiga, le paia i Tapaau, le mamalu ia outou le nofo a too, Utuutu ma Faitau, Maninoa ma Aumua ma le nofo a ituaiga, le Falefa ma lau fetalaiga Lealuga o le igoa o le nuu, o le fetalaiga Tutasi. E manatu foi le taofi, ne i avea foi le naunau, ae mea ane ua melea le toelau, ona le ese lea ma le lautaamu na saluvale aopo. Ae se i agatonu se manatu a o se lagona aua le augaute o le faamoemoe o le Tala o le Tupe 2026/2027. O paia la ma sa le avea o Samoa lau Afioga, e taoto lava i le matafanua i Malaetele, Malaetafunai, Malaetauaitu, Malaetautagata, Malaetotoa, Malae o le Niniva, le Faleniusa ma Malae o le Aava. E afio ai le Tuimanua na velo ai le tia maualuga ae faaifo i pule i fili ma puletuu. I le mea o lo o i ai foi le Alataua, Falemoa ma Faatoatoa ma Siuasave ma Fanualii, Faupapa Faletagaloa, Matia ma Matiaituau, Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. Goga mamalu ia i ulupaga e taoto ai tia a tulatoa, aemaise tootooau ma tootoouli o tootoosina, le faleupolu o tofiga, o le latou nafa tausi lea. Ae tau lava ina ou faatulou atu, leaga e faigata le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo. Tulou lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. O lau Afioga i le Tama a Aiga a Satuala, Aiga Sa Taulagi, Aiga o Mavaega ma le Aiga Tauaana, e pola puipui oe Alepia ma le Toaiva, Laau na Fausia ma le mamalu i le Faleaana. Tulouna Afioga i Sui Ao, o Sui o le Fono a Sui Tofia. Lau Afioga i le Tuiatua Tupuola-Efi ma le Masiofo, o oe o le Palemia malolo manumalo, o oe o le Ao o le Malo malolo manumalo, O le tama a le Aiga Sa Tupua, le Aiga Salevalasi ma le Aiga Sa Fenunuivao, e pola puipui oe ou tafai, le toaono o le saofaiga, ae tainane tootoo o Lalogafuafua. Ao o Atua, uso a Atua, iu a Atua, Atua uliuli, Atua fauono, Atua le faiga. Tulouna oe le Malietoa, e te afio i lou fala na folaloa ma lou nofoa vaevaeloloa ma lou tala na atoa, o oe o le tama a le fale Tuamasaga, aiga Sa Malietoa ma aiga Sa Tunumafono. Itutolu o Sagaga, Faleono o le Atigaga, Faleata ma le Gafa, tausi oe le vaa tautailua ia Aumatagi ma Tuisamau, mamalu le Toafitu le vagana tuolafale. Tulouna oe Laulu ma lau masiofo. O le tama Salevalasi, o le tama foi a Salemuliaga, e tausi foi e Safune ma Taulauniu ma Salemuliaga o faleupolu o tofiga. Tulouna lau Afioga i le Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. Fai mai le pese a le matou itumalo i le Sisigafua, o oe o le maa na tuulafoaiina a ua fai ma maa tulimanu. A o le mau a nai tama ma tina matutua o le afioaga o le Vaisigano 2, o oe lava na filifili mai o le tama o le mavaega o le papa o le faatolotologatama. Malo le pale malo le faatoatoa. Tulouna lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola Anarosa. Le paia maualuga o le Kapeneta, sui usufono mamalu o Minisita, ae a Minisita Lagolago. Tulouna lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, tulou ou sa le avea ma ou mamalu e le toesea. Tulouna lenei Palemene mamalu, tulouna lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le alo o le Malietoa Tuilaepa, Alalalamae o le tama punefu fatialofa ma auelua, o le Palemia malolo manumalo ma lou soatau o le amomua a le Tuiatua ma sui usufono mamalu o lena ituvai. Tulouna le afio o le Afioga i le Sao Faapito, o le Sao Papa, le Sao o Falenaoti ia Lafalafa Tuna o Fiame o le Tuiatua, ia ma sui usufono mamalu foi o le ituvai o faipule tutoatasi. Ona faapea lea o se tala, ia, se i afe ane lava se i fai se manatu i le auga foi ma le faamoemoe o lenei Fonousu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua lava ona talatalanoa ma faasoa ma tamalii aemaise foi le au lauao sinasina o le matou itumalo e tau apoapo mai ai se lagona ma se manatu e faaleo i totonu o le Fonousu. O le tala a toeaiina ma loomatutua, Motupuaa, na lou alu lava e fai lau faafetai, fai lau faamalo, toe faamanatu tatou talosaga tuua, ia ma ave se faamanuia ma se fautuaga. Pau lava lena. O le ala lena e avea ai le leo faatauvaa e fai o mafofoga taumolimoli o le matou foi itumalo i totonu o lenei Fonousu. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, o lou soatau le Afioga i le Sui Minisita, ae le gata i lea o Ofisa Sili o le Matagaluega ma le mamalu o le Pulega, mamalu o le aufaigaluega, ia ma tala e fia o lo o faapena ona tua i ai le Matagaluega o Tupe, aua foi le faamoemoe o le Tala o le Tupe. Malo le lufilufilima lelei. O le mea moni, ua lava a le aso na e malele ai ma faafofoga ai Samoa i lau lauga i le faamatalaina o le Tala o le Tupe 2026/2027, matua malamalama atoa le matou itumalo. E ese foi le atamamai o toeaiina ma le aumatutua. Fesili atu, e i ai se mea o outou le malamalama ai? Fetalai ma Tupuaa, leai. Matua manino lava, manino le faalogo, o lea foi ua manino le faitau. E ui lava e i ai lava nai suiga laiti, le fetuunaiga foi o le muniao, ave le faamuamua i atinae e tatau ona faamausali, ia a o lena e manino lava. O le ala lena e le mafai ai ona laaloa se faamatalaga ae le i faapai atu le agaga faafetai. Faafetai foi i Matagaluega ia e nafa ma le aoina foi o tupe a le tatou atunuu. Aua o le mea moni, ana leai le Matagaluega lea, ia, e faigata foi ona fai le galuega a lau Afioga ma lau Matagaluega. Ia, o lea e afio atu le Afioga i le Minisita o Tupe Maua, afioga foi i le Minisita o Tiute, Tuisamau ma le fetalaiga ia Tuisavailuu, malo. O oulua nei o le punaoa, punaoa e faatumu ai le tugaoa a le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia e le gata i lea, e i ai ma isi Matagaluega lea e i ai, Matagaluega o Faatoaga, aemaise foi le Turisi, le fetalaiga foi po o le Susuga i le Tuitui o le Gatoaitele. E faamoemoe tele le tatou Malo i le tofa sasaa ma le faautautaga mamao e tou te tapenaina e ao mai ai le tamaoaiga e mafai ai ona faatino fuafuaga fai a si o tatou atunuu. Malo faafetai. E le faagaloina foi e si o matou itumalo se matou faafetai i lau Afioga i le Minisita o Taaloga ma lou usoa, lau Afioga i le Sui Minisita. O oulua nei na feagai foi ma le Komiti o le Sisigafua, ae faapena foi le Afioga i le Palemia. E 64 tausaga e le i valaauina lava Vaisigano 2 i se Sisigafua. Na i ai Sisigafua na omai ai Vaisigano 2, ae na omai lava latou, na omai lava latou, leai se valaaulia. O le ala lena na sau ai le matou pese, o le mea ea o matou o ni tagata ese, ae o le silasila a le atunuu o le Vaisigano 2 e pito Fiti, pito Toga, toe pito Samoa, ua faapea ai ona faatuanai matou. Ia ae ui i lea, faafetai ua tulai mai lau Afioga Utuitau Atuifiti lou uso, ioe, ma e to mai le pule lea na omai ai ma masii mai le fala siigata o lou itumalo, e le toe galo, e matautia lenei faamoemoe sa faatino. Malo foi le tapena. Ia, e lelei lava le sootulutulu o se faafetai, o lena e afio i ou tafatafa le Afioga i le Gafatasi, lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, ou te talitonu o lo o i ai foi nai talosaga tuua mai le tatou Fono o le Tala o le Tupe ua tuanai. Faafetai o lea na maua sa e oo atu se i tau vaai le mea e faatu ai le matou uafu o matou vaafagota. E silafia foi e lau Afioga ma le mamalu o le tatou Malo, tele ia o vaafagota a le matou nuu. Tasi lea mea e tamaoaiga ai le Vaisigano 2, o le tulaga i faigafaiva. Ia e tatalo atu i lau Afioga, o le mea e sili ona taua ona o lea e aoao lava manogi o le lolo, o matou nei e fou mai totonu o le Maota, ia ma tau puepue po o a faiga faavae a le tatou Malo aemaise foi le tatou Palemene. O lea la ua mautinoa, e tatau lava ona avatu aloaia se tusi talosaga e faamau i ina, ona sa manatu lenei itu, ae faamau lava i inei i le Palemene ona momoli atu ai lea o matou talosaga. Ae ui i lea, o taeao ua oo atu talosaga ia e toe faamautu atu matou talosaga tuua i lau Afioga. Ia, na tatalo atu ai foi i se maketi i'a, ia o se maketi foi o faatoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o moemitiga ia o le Vaisigano 2 i le matou itumalo tele, amata mai lava i Falelima seia paia Asau po o Matia ma Matia Ituau. E 4 itumalo faapalota, Vaisigano 1, o lo o tulai mai le matou tama ia Amituanai. O Fili ma Puletuu, o Falealupo, o tulai mai ai le tuafafine matua ia Aeau Tima, e matua la Tima i le matou fanauga, ona sosoo ai lea o le Alataua, le fetalaiga ia le Afioga ia Taituave, ia, ae laitiiti lava Motuopuaa. O le ala lena o lima lava mavae, ia outou alolofa mai i le uii. A o moemitiga a le itumalo lau Afioga, tasi lea itumalo tele, aua o Vaisigano 2, e moni lava, ae matou te le manatu lava na o matou, e manatu lava e faaola le matou itumalo tele. Aua a matou tutu faatasi, e mautinoa e vave ia ona matou sapi i manuia tele. O Asau i le matou miti, o i ina e tu ai le industrial area, faatele le matou kolisi, toe fai lelei le matou malaevaalele, o la e lelei le malaevaalele, ae manaia e faa-international. E faapena foi le matou uafu. A outou matau i le uafu ma le tulaga e tu ai Asau i le siu o Savaii, e faigofie le taulai uma mai o atunuu o lo o faapena ona liolioa Samoa. A oo foi ina taamilo e toe alu i tua i Fiti po o Toga po o Niue po o Niu Sila, e le atoa se 7 pe 8 maila e taamilo i le tolotolo ona alu lea i tua. O le naunau lena a le Vaisigano 2, ia industrial area Asau i le tele o fanua o le Malo e mafai ona faatino ai so o se atinae a le Malo, e leai lava ma se isi e faalavelave. Ioe, e o atu foi le matou itumalo o Vaisigano 1 ma Vaisigano 2, Falealupo ma le Alataua, e opogi mea fai a le Malo e fai i o. O Vaisigano 2, o le town centre lea a matou, aua e centre Vaisigano i le alu lea i Asau ma le alu lea i o i le Alataua. E fia tu i ina le tele foi o Matagaluega e faafaigofie mo femalagaaiga foi o le la foi faaitu, ia ma tu ai se matou maketi i'a, ia ma maketi foi o fua o faaeleeleaga o faatoaga. O Falealupo, o le mea o lo o i ai le afioga ia Aeau, lea ua outou faafofoga ua pisa lava Aeau i le suamalie o le moli o le matou itumalo. E i ai le talatuu o le moli, e i ai foi le gafa o le moli, o se taimi a maua sou avanoa ua oo i ai se tala. Ae o le miti mo Falealupo, o le matou tourism sector i i ma le sports sector, o le matautia ia o le malae la ua uma ona tapena e Falealupo. E mafai foi ona fai i ina se matou fale e fai ai se lala o le SROS e amata ai ona tapena po o a nisi oloa taua e mafai ona faatino i le tamaoaiga o lo o maua i le matou itumalo. O le koko, o le popo, o le ava, o le talo, taamu. E leai lava se itumalo e tusa le taamu pei o le taamu a le matou itumalo, amata mai ia Falelima e tau i Asau. Tele ia o le tamaoaiga e mafai ona gaosi mai nisi oloa e fesoasoani i le tatou atunuu. A o le miti mo le Alataua, e tu ai i ina se lala o le Iunivesite. Ia, e tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita o Aoga lau Afioga i le Laau Nafausia, ia, pe a fa au le tofa, o lena ua ou faalogo o le a fai le lala o le Iunivesite i Salelologa. Ae a pe a avatu le School of Technology i tua ia matou? O le taua lau Afioga o le maua e le fanau o avanoa nei, aua pei o trades, o mea ia ua sili ona moomia i le vaitau lenei. O tagata fai eletise, fai uila, inisinia, o palama. E i ai foi lona taua i fanau ia e o i fafo, aua a o atu ma latou agavaa ia, e ono siitia ai o latou totogi. Ae a o atu e leai ni agavaa, ia e o lava e tau le apu, e o lava e tau le moli, e o e vele le strawberry. Ae a o la ma agavaa ia lau Afioga, e ono siitia o latou totogi aua o le a o atu nei faaaoga i nisi vaega taua. Aua ua oo lava i atunuu i fafo, ua tau leai ni trades, ua leai lava ma nisi e fia o e palapala. Ia ae a leai trades, ia e le iloa pe faapefea ona faatino. O trades foi ia na tapena le tatou faamoemoe lea na faaletonu ananei. A o lea ia latou, ia na o le tatou nofonofo lava e le iloa po o ai e mafai ona alu e fai. O le ala lena e miti ai le Vaisigano 2 i se aoga o le School of Technology e tu i le Alataua, ia ma tu ai i ina se matou export sector. Ioe, o i ina o le a agai uma i ai, e alu atu le tamaoaiga i Asau Vaisigano 1 ma 2 ma matou uma, fai e Aeau le research, ia uma ave i o i le Alataua ia Taituave, ia ona tapena lea e Taituave ae export i fafo. A matou galulue faatasi faapea, e vave ona manuia le matou itumalo, leaga e motu ese lava matou lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Toe 5 minute o le sui usufono o lo o Ae saunoa. afai nei e fia sifi lava le tagata latou ia, ia talofa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea o lo o tulai mai le faauilavea a le isi Vaisigano 1. O se mea e fia faasao po o se mea e fia Lau Afioga faamalamalama i le e isi ou uso? talosaga ma le agaga faaaloalo pe mafai ona faaopoopo nisi minute o le ui'i faamolemole. Manaia le folasaga a le ui'i. Ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei. Manatu o lea ua faauma mai aua o lea na saunoa le sui usufono, na o le agaga faafetai lava. Ia ona manatu lea, ia faauma mai le 5 minute mulimuli o Vaisigano 2 faamolemole. Faafetai i si ou tama ma Tuanai. Ia malo, o lea lava ua e faafofoga atu na o le 5 lava minute. Ia ae ui i lea, ua aoga foi le tu a Amituanai, ia o le a faatea la isi vaega ia, e talitonu o lena ua malamalama lau Afioga, ae se i ave lava sau tuualalo i le Afioga ia Amituanai. E faamalulu atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, tulaga foi sa e saunoa ai i le susuga i le alii fomai. Atonu tasi lea o vaega na mafua ai ona ou talosaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taua o le lua o fomai i falemai faaitumalo. Manatua foi o auaunaga nei, e sao lelei, o le auaunaga lenei e sulu atu lava le tagata o le fia ola. E mafua ona alu le tagata i le falemai, e i ai le mea ua fia mapu i ai i le tiga. Ae e tatau foi ona tatou silasila ma tatou tagatagai, ia o tagata ola foi ia e faigaluega i le falemai. O fomai, o fomai tausimai, e le lavava foi. Ae taua ia o le fautuaga. E taua le fautuaga, leaga e sao lelei le Afioga ia Amituanai, e i ai lava tagata e faapena. Ae mafua, afai e le lelei le tapenaga o le tagata mai lona aiga, o lona uiga e faapena, e mafua ai ona faapena i le galuega. A o le isi itu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se e i ai lou talitonuga, e manaia lava toalua e fai sifi, ona alu atu lea o le ma'i e vaai o la e atoatoa lelei le malosi o le mafaufau, e le mafai ona tusisese fualaau, e le mafai foi ona tuisese le ma'i, ona o la e atoatoa le malosi. Ia malolo lea ae sau le isi fomai. O lea foi ua faalogologo ma ou te iloa foi leaga o le ma Matagaluega ma le Afioga i le Minisita, faafetai vaa o ao, e ese le lelei o lea Minisita. Ioe. O le Minisita lenei o Vaa o Ao, ia e le o se upu e selu atu, e ese le lelei o le faatinoina o matou galuega. E tali foi i manaoga o tagata. Ia, o isi talosaga ia o le a tapena atu, ia o le a taatia, ma te talatalanoa ai lava maua. Ae tau lava ina faaleo atu, i faapea le matou itumalo, ia, o le ala lena o le nofonofo ae le oo i ai se tala i le vaega lea o le soifua maloloina. Afai o faafofoga mai le matou falemai, e taua le fautuaga, leaga o lea sa tupu i le Afioga ia Amituanai, tautuana le auaunaga. Ae o le tatalo lena i le tatou faigamalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita o… Ia o lea ua sui nei le igoa o le Matagaluega. Lau Afioga Moefaauo, faafetai mo le tatou poloketi. Ua matauina le tele o atinae eseese ma mea ua mafai ona faatino e fesoasoani i itumalo eseese. Tasi lea vaega ua fesoasoani ai foi le poloketi i aoga, i le OGG lea e pisa ai, e le taitai lava le tupe a le OGG leaga e fua i le aofaiga o tamaiti. A o le aumai la i lalo o le Fono Faavae, e le o i ai se suiga tele, o la e galulue faatasi ma le Pule Aoga ma le sui o le Komiti o lo o i totonu o le Fono Faavae, ia toe avatu ai ma le fesoasoani a le Fono Faavae pe afai e i ai se vaega o moomia ai le fesoasoani a Pule Aoga aemaise foi aoaoga i totonu o le matou itumalo. Ia, e talitonu o le a oo atu se tala i fautuaga. O fautuaga a le matou itumalo lau Afioga, fai mai Motuopuaa, ia e lagolago i le Afioga i le Palemia e fai se tatou vaalele. O fautuaga ia mai fafo, ia o fautuaga foi lea o la e silasila pe faatupe mai fea, ae manino lava, o le vaalele a le tatou atunuu e togi maa uma ai tatou, e share ai uma foi tatou. Se e le mafai ona tatou iloa se lelei pe a tatou le alo e faatino. O i e masani ai matou ia le aufaipisinisi i le upu lea o le calculated risk, ioe, e sulu ai le ulu, e le iloa mea e tupu. Ia toa lava le loto, aua ua leva ona tatau ona i ai se tatou vaalele. O le fautuaga lena a le matou itumalo, ia fai le vaalele, fai le tatou vaalele. Ia, lau Afioga i le Minisita ona ua puupuu lou taimi, e le i uma atu fautuaga, ae fautua atu foi i le tulaga lea o se mataupu matuai ogaoga ona ua sosofa ai le vatapuia i le tulaga lea o le Facebook e pei ona taua soo e nisi o sui usufono mamalu o le Palemene. O le tatalo a lou sui usufono, ia o lea e faafofoga mai le Afioga foi i le Minisita o Fesootaiga, pe leai lava se auala e tape ai le comment section, ae aua le tapeina le Facebook leaga e tele foi lona taua, a o lea o le a avea tagata ia le mafaufau o le a tape ai, ae pe leai se… a lava le emoji, a sau lava e ita, o lea ua ita loa ita, a sau lava o la e fiafia po o la e thumbs up, ia o la e foi e aumai le fatu, ia ua tatou iloa le uiga ua lava lena. Ae aua ne i tatou faitau i ni upu, aua o le mea moni, ua oo lava i Palemia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o Tama Sa o le Talalelei ua leiloa le vatapuia. Lea ua tatou faalogologo nei, o le a le mea ua tupu? Ia, ua leiloa le va, uma i totonu o le Facebook ae omai loa i le taimi e faafesagai i totonu o aiga, ua leai se faaaloalo. E tatalo ai le matou itumalo, ia se i seu silasila i le vaega lea. Ma le isi fautuaga taua lau Afioga, lau Afioga i le Palemia, le mamalu o le tatou Malo, e a pe a tatou faamamalu loa le Sapati, tatou foi i tua, aua ne i toe i ai se mea e toe gase i le Sapati. Ia fai se Tulafono e lolotu uma ai tagata, e fesoasoani i tatou tupulaga ua tele le malovale, tele le le mafaufau. Atonu tasi lea vaega o le a fesoasoani tele ai e toe faatuputupu le ola faaleagaga. Maketi i'a ma le maketi o faatoaga, tapuni i le 8 i le po i le Aso Toonai. O le fautuaga lena a le matou itumalo, ona tatala lea i le Aso Gafua ae tuu le Aso Sa e faamamalu le Sapati Paia a le Atua e tatou te o uma tatou te ositaulaga ma tapuai i le tatou Tapaau i le lagi. Faaiu mai le saunoaga a le sui usufono ua maea lou taimi. Lau Afioga, ia, na o sina faamaisega lava i nisi foi o tama ma tina o le matou nuu ua valaau i ai le Atua, e le i leva foi na lafoai pe falelauasi se tasi o poutoa o le matou nuu, le Tofa ia Vaelua Lomi. Ia faamaise le agaga o le Atua i aiga na lua, aemaise le faletua. Ia aemaise foi le agaga o le Atua i le afioga ia Valasi, o lea foi e le i leva foi ona lagomau i tiasa le tina ia Lefao, aemaise foi le tele foi o matou aiga o feagai ma le valaau paia a le Atua. Ia, ma avatu ai le faamalo i lenei itula lau Afioga i se tasi o uso ua leva ona tautua mo le tatou Malo, lea ua tautai ae ona faiva i le Ofisa Suetusi Sili, lau Afioga le Gafatasi Fuimaono, malo le tau, malo le tautai ae. Faafetai uso i lau tautua mo Samoa. Ia, tulai se toa, pau se toa tulai se toa, toe tatala foi e le Atua se isi avanoa mo oe, ae faafetai mo lau tautua. Ia, e faapena foi le tuafafine ia Fonoti Talaitupu, o se tuafafine foi laitiiti i lou nei foi tagata. E momoli atu le agaga faafetai i lau tautua. ia faapena foi ona tapuaia faiva o le ua filifili. E faapena le soifuaga lea tatou te i ai. Ia faafetai i le Atua i le faaaogaina o outou tagata faatauvaa. Ia folau lava i lagima i fuafuaga fai o lenei olaga, toe faasinoala foi le Atua i nisi avanoa taua mo outou. Ae faamanuia le Atua i le aufaigaluega foi a le Malo i Pule Sili uma, o e ua pale mai, o e foi o lo o i ai pea o Pulega aemaise foi le aufaigaluega mamalu a le tatou Malo. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, aemaise foi le Kapeneta ma Sui Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Matua Usoalii, lau Afioga Afamasaga, faamanuia le Atua. Lau Afioga i le Failautusi o le Fonousu a Fono Aoao ia ma lou soatau, le mamalu o le aufaigaluega, se malo tautua. Se o ai a matou tou te ifoifo mai ai, malo faafetai. Faafetai i le tou tausi mamalu, le tou faatietie o matou i luga o le maasalafa. Ioe, ia faamagalo foi po o a ni matou sese e fai atu po o a ni uiga le tautamalii. Ia faapena foi alii malu o le Malo, o feagai foi i le laina i le tele o taimi, e le faigofie le latou pitolaau. Faamanuia tele le Atua i le Taitai foi o le Itu Agai, le la Itu le Afioga i le Sao Faapito ma le la Itu, ia le mamalu o le tatou Palemene, lau Afioga toa manu le Atua. Ia, o le tala masani lava, aua tatou te naunau po o le a se mea e fai a Samoa mo tatou, ae se i tatou matau ane lava po o le a le tatou mea taua o fai mo Samoa. Ia faamanuia tele le Atua. Ia, ua uma se tala a le sui usufono mo Vaisigano 2. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai. Ia ua saausi lava le saunoaga a Vaisigano 2, ia malo faafetai. O lo o faafofoga tapuai mai foi lou itumalo e tusa foi o le latou timai mai, ae faaleo e lau Afioga le tofi o le itumalo i totonu o le Maota nei. Na o se tuualalo a le Nofoa i isi sui usufono e le i saunoa i le Tala Faatatau o le Tupe. E tuualalo atu le Nofoa e tusa o tatou Tulafono Tumau, faaleo pea tofiga o Afioga i sui usufono, a Minisita Lagolago po o Minisita, ae aua le taua lona suafa, faaleo ma le itumalo, ia o aga ia faa-Palemene ae tusa ai foi ma le faatonufolau o le tatou Tulafono Tumau. Ma le agaga faaaloalo. Ia o lo o avanoa pea le Maota mo se isi sui usufono e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o lea la ua maua atu o lo o tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Ia tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu e saunoa. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii lou Atua. O mea uma foi o lo o i totonu ia te au, ia faamanu atu i Lona Suafa Paia. E faapena se manatu e tomua ai se folasaga a lenei usugafono i lenei taeao ua toe fono talatala ai lau Palemene. Aisea? Aua a tatou toe tepa taulai ina ua maea faiga filifiliga a le atunuu, i le 12 masina talu ai, 2, 3, 5 tausaga talu ai, e le i faigofie le savaliga a lau Palemene. Tele o taimi e feagai tatou ma luitau, tele ina maluelue ai le tatou faatuatua, fesouaina, afatia le sa o Samoa. Ae a se tatou matau i lenei taeao? O lo o lagona lava le alofa pulepuleia o le Atua i Lana Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Fonousu a Samoa. O le mea lea e faapea atu ai se faamatalaga, lou agaga e, ia faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o lo o i totonu ia te au, faapena ona viia ai Lona Suafa ma Lona agalelei. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapena foi le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Faatulou i le afio o lau Afioga i le Taitai o le atunuu lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, vasega o le Kapeneta, vasega o Minisita Lagolago, aemaise foi le afio atu o le Taitai o lenei Itu ma le Sui Taitai. afio lau Afioga i le Sao Faapito ma pou faifaia uma o le Palemene o Samoa. Ou te faatulou i lau tapuaiga Samoa, Samoa i Samoa nei, Samoa i le motu i Sasae ma Samoa o lo o maua mai faatalanoaga a lau Palemene i le aso. Ou te manatu, taoto lua ia taema ma tilafaiga i le vainamo, aua ou paia ma ou mamalu. Taoto lua le anivaloa ma le fetulele aua ou sa e le avea, aua e tumau ma mausali e le toe malulue ma e le toe aofagaina foi se faamatalaga a lou sui usufono. E faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Malo o vae ma lima i ai lau Palemene, faamalo le galulue, faamalo le tautua atunuu. Le mamalu e o si ou itumalo ia Faasaleleaga 3, ou te manatu sau se taimi afe atu se faamatalaga, ae tapuai maia ma le manuia. E ese foi lagona o lenei aso ma lenei taeao, ona o lea ua ta toe foi mai i Tiafau nei ma nofoia le nofoa o si ou itumalo. O le malae ta te ta ta lili'a ai, a o le malae na toto ai tiga ma le afu soifua o tatou tuaa ma o tatou matua. O le eleele na fili tupetoa ai le tofa ma fono filifili ai Tama ma Aiga. Ae a? Sa faaoti ai le faautautaga na viligia i le laulai aua Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A lele ua tasi ai nei le faafitiga o aleaga, o le a lea? Ia faavae le Atua ia Samoa. O le Faavae na nono i o tatou afutoto ma le afufulugia ae taualuga i le faaunuua ma le aulagia i nuu ese o tatou tuaa. O le faafetai muamua lena i lenei taeao lau Afioga i le Palemia ma le Malo. O taimi uma ta te tu ai i Tiafau nei, ou te manatua ai tamalii o si o matou itumalo sa muaimalae, faapena ona asaasaina le gasu o le taeao aua Samoa ma ona upufai. Faamalo i lau Afioga i le Palemia i le amanaia o si o matou tama o Namulau'ulu Lauaki Mamoe e tusa ai foi ma pine taualoa na faapena ona tauaao talu ai nei, aemaise foi nisi o i latou. E momoli le faamalo ia i latou uma sa faapena ona faaeaina ona o la outou tautua. O lau faafetai, e maua atu o le polokalame faaauau, aua ou te iloa e toatele nisi o le mamalu o le atunuu e faapena ona agavaa aua faamanuiaga ia a le tatou Malo. Faamalo le tofa auai aemaise foi se tasi o sui usufono o lenei itumalo le fetalaiga po o le Afioga i le Susuga ia Papalii Samuelu Petaia, o lea sa saofai foi i le nofoa o lenei itumalo, lea sa outou faaeaea i ai, aemaise tamalii, tina, faletua ma tausi sa faapea ona faaee i ai le Malo. Pau le talosaga a lenei itumalo, ia ou te le iloa po o le Ofisa o Aoga po o le Ofisa o Turisi, pe i ai se avanoa e tuu atu ai se talosaga a lenei itumalo, ia fai se maa faamanatu a le matou tama o Namulau'ulu Lauaki Mamoe i totonu o Olo Tuli. O le mitamitaga o Safotulafai, o le mitamitaga o le usoga a Pule, o le mitamitaga o le Faasaleleaga i lana tautua sa faatino. Malo faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe i le galuega ua taoto i luma o le Laulau-a-Fono a le Palemene. O se manatu o lenei itumalo o le Tala o le Tupe lenei, e le o se Tala o le Tupe, o se faamatalaga e aveane ai, e le o se Tala o le Tupe a le Palemia ma le Faigamalo po o lena Itu. E le o se Tala o le Tupe a lenei Itu, o le Tala o le Tupe a le Palemene atoa. Aua a lelei ona tatou faatino ma soalaupule le Tala o le Tupe, a lelei, tauleleia le Palemene, Taitai o le atunuu. A faaletonu, e toe foi mai ia i tatou. E manaia le folasaga na faapena ona faaiu i ai, o lea ou te matau atu i totonu o le pepa o faamatalaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita. Fai mai le saunoaga a le Minisita, se e le o fuainumera ua faailo atu i le aso, ae o le taunuuga o galuega ofoina atoa mo tagata lautele uma o Samoa. O le a le uiga o lena folafolaga? O le Tala o le Tupe ia manuia laugatasia ai tagata uma. E momoli le faamalo i le Tamaitai Pule o le tatou Ofisa o Tupe Saoleititi ma le aufaigaluega. Sa ou faigaluega foi i le Malo. O le tasi lenei taimi e sili ona pisi ai tagata faigaluega a le Malo, fia masina o tapena. Aua o lea ua tatou vaai atu nei i le aulelei o le tusi lea, ae tele galuega sa faatino ai. E le faigofie la outou galuega, aemaise foi faafetai i le Komiti o Tupe a le Palemene o Samoa i le Lipoti maeaea lea ua taoto mai luma nei. Sa ou tautua ai foi i le isi Paeaiga, e le faigofie galuega a lau Afioga i le Taitaifono ma le Komiti. Ina ua ou faitau i le Tala o le Tupe, sa lagona le popole. Aisea? Aua foi i lau matau atu i ai, o lo o matamata tetele mai ai $114 miliona le shortfall po o le deficit, tupe e le i ausia po o le tupe e tatau ona sailia. A tatou matau i le Tala o le Tupe i le tausaga na mavae atu nei, e $78 miliona le tupe faaitiitia po o le tupe e tatau ona saili. O lona uiga, e $36 miliona le tupe ua faaopoopo atu, $114 miliona le tupe e tatau ona saili e tatou. Ae ua ou faalogologo mai i taualumaga a le Palemene, se e to lou pulou i lau matau mai i le lototele o lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Palemia, e mafai ona fai, e mafai ona fai. A lea sa tali manino le Minisita o Tupe Maua aemaise foi le Faigamalo, o lo o i ai le faamoemoe ina ia faapena ona faamalosia le aoina o tatou lafoga. Faafetai. O lo o i ai le faamoemoe maualuga e agai atu i ina e faapena ona faatumu ai le tupe lea. Pau lava se fautuaga a o i ai i le Ofisa o le Collection, ia, e taua le tulaga ua saunoa mai ai le Palemia i tulaga ia o invoices. E sao lelei lava. O le tele o taimi e i ai foi nisi faipaaga pisinisi matou te talanoa, e i ai le product e tasi, tasi le mea e fausia mai ai, tasi le nuu e sau ai, ae eseese tau i luga o fata o oloa. Ia, e taatia atu i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, ave i ai le tulaga ia mataitu pea vaega ia, ina ia fair ma level playing field o i latou o lo o faipisinisi aua le faatinoina o vaega ia. O le isi vaega lea leaga e tele foi ina laga mai le mataupu lea e le private sector, o le tulaga lea o lo o fai pea ma tupu, te i ua tu atu le tusi a le Ofisa o Lafoga, faamolemole o lo o tele le tupe lea sa tatau ona totogi mai i tou aitalafu tuua e le i totogia, o le tax. Ia, a e maua la se tusi faapena a o oe o le fai sau pisinisi, e alu atu lava o la e malosi lou fatu, ioe, tatavalevale faapea, aua e alu atu ai ma le tusi ma le faaupuga, a le faatinoina o le a tapuni lau pisinisi. E le tasi pe lua pisinisi ua aafia i le vaega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma faapena lau Afioga i le Palemia. O le matou lava fautuaga o le tuualalo, se i vaai faalelei, leaga na tupu foi i nisi o kamupani lea ou te aafia ai, sue ane sue ane, leai e sese faamaumauga. Ua lati lava le toe sui i tua i le 5, 6 tausaga talu ai, maua ifo, leai o la e sa totogi, ae pei o lena e off le tatou system ma le tatou record i totonu o le vaega lea o le Ofisa o Lafoga. Ae ou te iloa o lea ua e pale mai lau Afioga i le Minisita, lua vaa seelua, se i toe tagatagai i ai i le vaega lea ia mautinoa ia aua ne i toe faatetemoa i nai aufaipisinisi. Tulaga i le tatou NPF, faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. I le matau atu, o le… sa ou tautua foi i totonu o le Matagaluega lea, o se sui o le Komiti Faatonu. O le tasi lava vaega sa faapena ona agai i ai le galuega i lena vaitaimi a le Investment Committee, ia mautinoa tatou te… aua e le tele tupe i totonu o le NPF, faaaoga le tupe lena e faatau ai fanua tu taulaga aua tatou. E lua faaiuga tetele sa fai i le taimi lena lea sa faatau ai le fanua lea a Fong, o lo o ona lava e le NPF e oo mai i le taimi lenei, faatau ai le fanua lea i o i le ACE. E ui e le tele se return e maua ai, a o le tatalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lau Afioga i le Palemia, e taua tele le tatou puipui i tatou fanua nei, ia aua ne i toe faatauina atu e vaega ia o le private sector po o nisi i tua atu, a ia own lava e tatou. Ia o lo o tumau vaega na i le taimi lenei. O faaiuga na sa fai i le taimi o matou i ai. Ae faafetai i le tautua a le NPF, o le tasi lenei Matagaluega e taua tele. Pau le mea, leaga o lea foi e i ai nai complain ia e aumai se i tagai foi i ai lau Afioga i le Minisita, ua tele le mau fee ua amata ona charge. Ou te le iloa pe sao. Ua oo lava i le alu e vaai le tamaitai pule ua i ai le fee o lo o i ai. Ia ae taatia atu i ina i lau Afioga i le Minisita. Ou te le iloa pe sao, ae o le matou fautuaga, se i tagatagai ifo i ai ae o lo o manaia le tautua. Ma le isi vaega, se i faafaigofie ia, e pau lea o le Matagaluega o lo o agai ai ma sulu i ai le aufaigaluega. Ioe. I tatou conditions o loan ma tulaga faapena, se i vaavaai agai i ai. Ia, malie mai le sui usufono mo Faasaleleaga 3 o lo o tulai mai. O lo o tulai mai le Afioga i le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga. Faalavelave i le saunoaga matagofie, leaga o la e matau laulu le atunuu. E fia maua pe sao le upu lea e fai se fee pe a vaai le pule. Leaga o lea tatou te talanoa, a o la e matau mai Samoa pe moni pe sese, po o se tala lava e tau faaata ai le iva o le tatou aoauli. Ae tatau ona faamalamalama lelei le mea lea. E fia iloa po ua fai se fee a le NPF a vaai le pule ua fai se fee. O le fesili atu lea i le sui usufono mamalu faamolemole. Ia, malo faafetai. Ia, e tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga a le sui usufono mamalu ua e faafofoga mai i le vaega ua tulai atu ai le Palemia. Ia, faafetai i lau Afioga i le Palemia. E leai o le feedback lava sa aumai, ae le mautinoa e lou nei sui usufono lau Afioga, ae a toe faafoi mai pe a faapea e leai e le afaina. Ae a faapea o tupu, ia e le tatau ona fai. A faapea e leai, ia e faamalulu atu i le Matagaluega. Ona see mai lea lau Afioga i le luitau o lo o i ai i lenei vaitau, aemaise le tulaga lea o le tau o le suauu. Ua alu i luga le tau o le suauu. E sao lelei le saunoaga a lau Afioga i le Palemia, ona e matter outside of control, e le mafai ona tatou oo i ai e aumai i lalo pe aumai i luga. Pau le talosaga i lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le Malo, ia pe le fai se vaega foi lea, aua o lea ua $5 le tau o le diesel, toeitiiti lava $4 le tau o le penisini. Pe leai se vaega foi lea e subsidise ai e le tatou faigamalo le tulaga o lo o i ai e fesoasoani ai, aua o le taimi lenei, ua amata ona tau le feoai taavale a nai tagata i le taugata o le penisini. A talafeagai faafetai, ae a leai ia taatia atu i ina. Leaga o lea o lo o fai i isi atunuu, ua fai i totonu o Europa, ua fai foi i isi atunuu o le lalolagi, e faapena ona fesoasoani. A $3 le tau o le penisini ua alu ai i luga, ia e $1 e totogi e le Malo, ae $2 pea e faapena ona aumai ai i lalo e fesoasoani, aemaise foi le tulaga o le suauu o lo o faaaoga e fai ai le faigaluega, ina ia faagaoioi ai a latou pisinisi. Ia, o le isi vaega, se i tagatagai lau Afioga i le Palemia ma le faigamalo i le tulaga lea i totogi o taavale laiti ma faapena pasi, public transport. Aua i lau matau foi ma se talanoa mai foi a nisi vaega o le atunuu ma si ou itumalo, o lo o faia a latou public transport, ia e faapena. O lo o tumau lava le tau, ae ou te iloa o le a agai i ai lau Afioga ma le mamalu o le Malo pe mafai ona se i toe vaai ae toe iloilo tau o vaega ia ona o le tulaga o lo o i ai le siitia o le tatou penisini ma le suauu. Na ou faalogo o lea sa matau mai sa laga e nisi o sui usufono le tulaga lea, pe Tea nei ma le 20 tausaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai o ou tautua pea o le Peresetene o le matou aoga tulagalua. Faafetai foi i le tofa ua ae o lea ua faamamulu atu ai le one government grant a aoga lea ua faatautaia e le Fono Faavae, lea la ua pasi atu ia matou i le matou Fono Faavae. Manaia le faagasologa i le taimi lenei, ae leaga o lea e tau agiga le tulaga lea i se finagalo o le Malo ia aua ne i toe i ai ni Komiti i totonu o le faagaoioiga o aoga. O lau tatalo, ia aumai pea le grant e ave e faagaoioi mai i le Fono Faavae, ae tumau pea le Komiti galulue a le itumalo. E i ai foi la si o matou nuu i totonu o Safotulafai, o lo o i ai lava le Komiti a le aoga. Aua o le tala moni lea ou te fai atu, e le o taitai lava le one government grant e kava ai expenses a aoga. O lea e faafofoga mai lau Afioga i le Minisita o Aoga, e moa le vao, e i ai tulaga e faalelei ai le aoga, a o la e le o mafai ona kava e le vaega lea. Ia o lo o i ai lava nai resitala laiti o lo o fai. Ia o si a matou foi faamatalaga i le matou itumalo, o si o latou tamai sao lea, e aooga fua pea tamaiti, o si o latou tamai sao lea e fesoasoani, leaga e i ai lava mea e fai a le aoga e faagaoioia ai. Ina ua ou tulai mai i le Peresetene o le matou aoga, ia, faaleleia le malae, ua maua le fesoasoani mai ia Iapani. Faafetai i le Malo o Iapani, ia ma isi foi faigamalo o lo o fesoasoani i le taumafaiga o faleaoga ma tulaga faapena. Ae taua tele le tulaga lea o le faaauauina pea o galuega a Komiti, leaga e i ai lava le taimi e manaomia ai le latou fesoasoani, aemaise foi o le galulue faatasi ai ma faapena ma tatou aoga. Taatia atu ai i lau Afioga, ia aua ne i faapena ona faamuta ai le galulue a Komiti taitasi. O lo o i ai le tulaga i le Matagaluega fou lea, Ministry of Fisheries. Masalo sau se taimi tuuina mai se Tulafono e galulue agai i ai lau Palemene i totonu o le tatou galuega o lo o fai nei. Manaia o lea ua faatulai, ou te iloa o lo o i ai foi mafuaaga talafeagai e mafai ona fai. O lou foi talitonuga o se faamatalaga a le sui usufono o lenei itumalo, o le tasi lenei oa taua, it's gonna be a good source of revenue mo le tatou atunuu, le Matagaluega lea o le Fisheries pe a faapena ona faalelei ona faatautaia. Pau lava lau vaai atu ona o le paketi lea e sau e $8 miliona, o lo o i ai le vaa lena o lo o tuuina mai e $4 miliona. Ia pe a pe o se fautuaga, e a pe a faifailemu, pe i ai lava se vaa lena e le o le Police Maritime lena e tele a latou vaa e fai ai research ia, ae faaagaaga le $4 miliona lena e amata tau faagaoioi ai le tatou Matagaluega lea mo le agai atu i luma. Ae o le tuualalo, ae le fai ai. O le tulaga i le tatou Ofisa o Faiga Palota. Faafetai tele i lau Afioga i le Palemia. Ou te faafetai pea ma ou faafetai i le tulaga o lo o i ai le manatu o le Malo. E le o na ma le laina o lea ua maea ona soalaupule ma tuuina atu le Lipoti a le Komiti Faa-Palemene e fua i le fautuaga a le Komiti sa faapena ona iloiloina le palota talu ai, ma o lo o tuuina atu ai le tulaga lea i le vaeluaina o itumalo, aemaise foi o se anavatau sa faapena ona faatulai mai e lena Itu Vaega Faaupufai, faapea ona motu nofoa o le nofoa pule. Ia faafetai. Ia a faapea o lena ua tuuina atu le fautuaga o lea sa Taitaifono ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e a pe a tusi loa le Tulafono, aumai i le taimi lenei semeamanu lea ua tatou i ai i le taimi lenei, i lo le toe foi latalata i se faiga palota. Ae faafetai o lea ua aumai le tofa i lau Afioga i le Palemia, e tupu lava le mea lena. Ia na ona faamanatu atu faapena. O le matou itumalo ua naunau lava Safotulafai ma Sapapalii e faapena ona motu le tofi o Safotulafai, motu le tofi o Sapapalii. Ona ou oo mai lea i le Fono Faavae. Ia, masalo sau se taimi, masalo foi o lena ua tuuina atu le Lipoti i lau Afioga i le Minisita o Fono Faavae. O le mea moni o lo o solo lelei galuega i le faatinoina o le matou Fono Faavae. Masalo a vaai atu i le matou itu, na o au le tagata lea i le matou itu o lo o i ai i lalo o le Taitaifono Soofaatasi. Ioe. Ma ua le toe i ai se A ma le B, na o le Sui Taitaifono Soofaatasi. O lo o lelei le faagaoioiga o galuega a le matou Fono Faavae. A o le tupe lea na avatu talu ai nei, faafetai o lea sa faatino ai le fesoasoani i aoga. o le back to school. A o le tele o le tupe lena o lo o agai atu i fanau a le matou itumalo o lo o aooga i totonu o le NUS i le Iunivesite, aemaise foi isi vaega o lo o faapena ona i ai. O le uiga o lea faamatalaga, ia na ona tuu atu i tafatafa o lau Afioga i le Palemia ma le Minisita o Aoga pe a se i tagai ifo i ai, allocate sao lava se fund ia mai le tatou Malo e fesoasoani ai i tamaiti ia o le Iunivesite. E le fesiligia le aoga o le fesoasoani a le Malo, leaga foi a faapea e popoto ma atamamai fanau a Samoa, e toe iu mai lava ma tautua i le atunuu. O le uiga lena o lea tala, o lo o i ai matou poloketi ua faavasega e agai i ai le tupe lea, ae uma ifo ua tele lava ina faamuamua le fanau aoga. Ia ua fai le matou… e le o mafai ona matou totogia le 100%, ua na o le 80% a faapea e $1,000 pe $1,200, na o le 80% lea o lo o fesoasoani ai le Fono Faavae. But even on that percentage, e tele lava le tupe a le Fono Faavae o lo o alu ai. Na ona taoto atu lava i tafatafa o lau Afioga i le Minisita o Aoga se i vaavaai i ai, ona faasaoloto mai lava lea o le tupe lena a le Fono Faavae, ona e tele naua poloketi o lo o faapena ona talosaga mai ai le mamalu o le itumalo mo le faatinoina. O le a le i oo atu sau faamatalaga i le… O le tulaga lea na i ai le tatou Tutoatasi. E ese le manaia o foliga vaaia. E momoli atu le faamalo i le Faigamalo o le tatou Tutoatasi sa i ai. Ioe. I le faailogaina o le tatou 64 tausaga. Ia, na matua masii mai le matou itumalo. E momoli atu foi le faafetai i le mamalu o le tatou itumalo lea sa auai, aua e 3 matuauu kirikiti sa i ai, aemaise foi le savali a aoga sa faapena ona faatasi mai ai. A o le mea matagofie ia te au, the spirit of independence, le omai faatasi o tagata. O le tele lava o functions sa fai, sa faailogaina, sa auai lava i ai, ona e lagolagoina le tulaga na i ai. E leai se isi e le fiafia, matua faatumulia le fiafia i tulaga na i ai le faailogaga, aemaise lava le tulaga lea o le savali lea sa fai i le taeao, e matautia le turn up mai o le tatou atunuu. Ia, o le agaga foi lena ta te fia vaai i ai. O foliga fiafia na o le atunuu, e tatau foi ona aumai foliga fiafia na e fai i totonu o le tatou Palemene. Ioe. E i ai le ata sa ou vaai i ai ananafi, ou te le iloa po o se ata sa fai e se AI ma se… a o le ata o lo o i ai le Susuga ia Tuilaepa, o le Afioga i le Palemia ma le Afioga i le Tamaitai Sao Faapito ia Fiame. Very beautiful picture. O lo o featai ma toe. Ia au ia, o le foliga vaaia lena o le Palemene a Samoa e tatau ona i ai. Aisea? Leaga o outou o toeulutaia. O outou tou te fai ma faataitaiga ia matou lea o lo o fou mai totonu o le Maota. O a foi tatou manatu ma fesopoai o tatou finagalo, a ia faapena ona tatou fai i mea fiafia. O le matou tiute, e fautua. O outou tiute, e faapena ona faatautaia le tatou Malo. Faamalo fai o le faiva. Toe fia sue atu le kopi o le tusi lea, oi le ata lea, manao lava e print mo ou vaavaai i ai, ona e encourage ai foi au i tulaga e tulai mai ai i totonu o le tatou Palemene. Tulaga i le Ofisa o Galuega Tetele po o le Land Transport Authority, lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le tatou Faigamalo, o le matua tele lava o taavale lea ua i ai i Samoa. O le poloka ia o le auala i le tele o taimi. Ou te le iloa po o le a se fua a le tatou Faigamalo e vaai ai, ae se i tagatagai i ai lau Afioga ma le tatou Faigamalo aemaise le Matagaluega o le LTA. O le taimi nei, e te misi loa le afa o le 7 pe ta le 8 i le 9, poloka mai loa i e oo lava i Vaitele, tao i o i Toamua, fou. Ia pe toe fai nisi auala. Ioe. E manaia le i ai o taavale, a o si ona pona lena, pe mafai ona control foi le aumaiga o taavale nei i totonu. Ua tele naua taavale ua i totonu, ua amata ona le mafai ona handle ina e tatou auala o lo o i ai. Ia pe toe fau nisi auala, ioe, auala lea pe agai mai i Vaiusu pe o se tulaga faapena, ia tau faaitiitia ai le tulaga o le traffic o lo o i ai. Ia o isi vaega ia lau Afioga e tatau pea ona ou taua, o le tulaga lea i le quality o taavale o lo o aumai totonu. Ia masalo o le Matagaluega o le LTA aua o outou lea e pasia taavale. Se i vaavaai i ai, leaga o isi taavale ia vaeatu lava le iloa le tautala, e le o lelei le quality. Ioe. E pei na ona aumai lava iinei i Samoa, ae le i leva lava, tasi lua masina tu, sue atu le part e le maua. Ta te alofa lava i le mamalu o le atunuu, leaga e i ai isi vaega e o atu faatoa fai loan, $10,000, $15,000, $16,000, ae le atoa se masina ae tu le taavale. E tatau la ona vaavaai i ai le tatou Matagaluega o le LTA i taavale e aumai, ia faapena ona i ai a latou service support i parts e aumai, e faapena ona faaauau ai le galuega tautua a le tatou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faamalo ma le faafetai. Masalo pe tai faatasi se faifaalua i le vaiaso ona ou malaga atu i Savaii. O le tasi lenei o Matagaluega e matua to ai lou pulou i le latou tautua, o le Matagaluega lea o le Kamupani o Vaa. E faamalo atu ai i le Ofisa Sili o Pulega ma le tulaga o le tautua. Ia e tele foi o ita matau, e tele ina abuse e tagata, e tele ai tala pe a le sao le taavale e alu i luga o le vaa. Ae o le tele foi o aso pisi ma aso malolo, e tautua lava e tau i le 9, 10 i le po. O ananafi e i ai le mea sa tupu ai i le vaa lea sa malaga mai Savaii lau Afioga, ona na i ai ni gasegase faapea ona aumai ai i Savaii i le ambulance, ae i ai la le mai ua manaomia togafitiga e vave aumai, ae faatoa sau le vaa i le 3. Ia, fai atu foi lava ma le le iloa tautala, ia na aumai la le gasegase lea i le alia, ona kili mai ai i Apia ona faatoa sau le vaa i le 3. E leai se mea e afaina ai, ae na ona tatalo atu i lau Afioga i le Palemia ma le tatou kamupani ma le Malo, pe i ai se tatou vaa faapitoa ambulance i ituaiga tulaga faapea, e faapena ai ona faatopetope mai, aua o lea sa i ai foi le tatou helicopter sa i ai, aemaise i latou o lo o gasegase matuia ma manaomia le fesoasoani i Apia nei. Ia, a na foi e talosaga atu i lau Afioga i le Minisita o Falemai, pe mafai ona fai ina ia lelei se tatou unit ma le tau aumai i Apia nei, o a ni gasegase tuga e tupu i Savaii, e faapena ona mafai ai ona togafitia. Manaia le lauga a lau Minisita Lagolago lea sa fai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ou te masani lelei i le faletua o le Minisita Lagolago. Ae talu lava ona pale mai le Minisita Lagolago i le tofiga, e tele lava ina ou vili atu i le fale e le maua. O le tala lava lea e ave, o lo o vili mai le Minisita e alu atu. E oo lava i le 1, 2 i le vaveao o lo o vili mai. O mea na e tau atu i lau Afioga ia e tagai i ai, leaga o lea e faaaoga lou suafa, ae le o iloa po o fea o agai i ai le Minisita Lagolago. Ae faafetai mo le tautua i lau Afioga ma le soifua maloloina. Ou te iloa o lena e fai ma sioki tatou fualaau, o lea foi ua tele i ai faamatalaga a le Maota, ae tuu atu i ou autafa. Ne i te i e lafo uma le mamafa i le Minisita Lagolago. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia faafetai mo le avanoa. E faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea ua taua lou igoa e le sui usufono mamalu. Ia, e tatalo atu i lau Afioga e aveese faamatalaga ia mai faamaumauga o le tatou Fono. E le moni ma e le faamaonia foi nei tuuaiga ne i te i ua avea ma se mea i te i ua moe ai se isi i fafo. Ia, o le tatalo lena ma le agaga faaaloalo i lau Afioga. Ia, malo faafetai. Ia aua le tee le uluga i lou finagalo faapea o lauga a Faasaleleaga. Ia faauma maia le lauga Faasaleleaga ua maea foi lou taimi. Faafetai. Ia o suaga lava ma le… ua iva foi le tatou aoauli pei ona talanoa mai le Afioga i le Palemia. E faaiu atu se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, i se mataupu foi e faapena ona mamafa pea i lou mafaufau i le tulaga lea i le lakapi a Samoa. E muamua ona momoli lau faafetai i lau Afioga i le Palemia i tulaga foi o lou tulai mai ma faapena ona faufautua mai ma taumafai e faafoia le faafitauli o lo o i ai. Faafetai foi mo fautuaga ma timaiga, ia leaga o lea o lo o faagasolo pea talanoaga o lo o i ai. Faafetai tele mo le tulaga foi sa i ai lau lagolago e pei ona sainia ai le talosaga ua tuuina atu i le Malo o Ausetalia se tupe fesoasoani i le tatou lakapi. O le vaiaso na tea atu nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai sa faapea ona ou auai atu ai i le laumua o lo o i ai le Lakapi a le Lalolagi po o le Headquarters o le World Rugby, sa faatino ai foi le fonotaga masani a le Komiti Faatonu. Ia, o lo o momoli mai le faafetai a le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti i lau Afioga i le Palemia mo le lagolagoina o le tulaga o lo o i ai le talosaga ua tuuina atu. A o le mea moni, o lo o faagasolo pea galuega o lo o i ai, ma o lo o i ai fonotaga toe faaauau e faia i Ausetalia, ae peitai ane, ona o le latou amanaia ma le lagolago mai o le lagolago a lau Afioga, o lea ua tasi ai, o le a fai mai Samoa nei. E faamalulu atu ua ou tali e avatu e talimalo ai le lakapi a Samoa ma Samoa. E fai la fonotaga la nei i le aso 31, 28 ma le 31 o Iulai, ona o le latou faaaloalo foi ma le latou amanaia. O le a faapena foi ona fai mai i inei le fonotaga a le Oceania Rugby Board, Oceania lea e i ai Niu Sila, Ausetalia ma atunuu uma o le Pasefika, lea o le a aumai i Samoa. I lea lava foi fonotaga ina ua maea le tautua a le Afioga le Susuga ia Tuilaepa i totonu o le tatou lakapi, ia, o lo o faagaoioi lava ma faaauau le tautua i le faatinoina o galuega e tatau ona fai. O le luitau sa i ai, e manumanu le tatou nofoa o lo o i ai i totonu o le Council o le Lakapi o le Lalolagi. O lea la sa faatino ai pea gaoioiga ma galuega ma tuuina atu ai le talosaga ina ia tumau le tatou nofoa i totonu o le Lakapi o le Lalolagi. Ia, e le faapea ona o le tagata sa talosaga, ae ona o le vaai maualuga a le Lakapi o le Lalolagi ia Samoa ma lana lakapi, aemaise foi le fesoasoani a lau Afioga ma le Malo, ia lea sa faapena ona faaulufale aloaia ai lou nei tagata i totonu o le Council lea a le Lakapi a le Lalolagi i le vaiaso na tea atu nei. E le o fai atu lenei faamatalaga ona o sou fia niuali po o sou fia tagata iloa, a o le faatumauina ai o le nofoa o Samoa i le Fono Faatonu o le Lakapi o le Lalolagi, it's an achievement by all of us. Ioe, o se matatia ua laasia ona o le tatou galuega fai. E le na ma le laina le tulaga o lo o i ai toa o le galuega a le lakapi ona o le tulaga foi o lo o i ai. Faafetai o lea ua tuuina mai le tauau e le Susuga ia Utumataiona Laauli Michael Jones o lo o faaauau pea matou talanoaga e fausia ni auala mo le agai i luma ma fausia ai le agai i luma o le lakapi. E pau lava le mea o lo o faaauau ai le galuega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le manumanu e faapena ona tumau le tatou va lea ma le Lakapi o le Lalolagi. Ma o lea la ua aumai ai le latou tofiga ma le latou faaaloalo. Ia na ota fiafia lava, ae ui i lea, e le o tau le fiafia ona o lo o i ai le mea o lo o to'alia ai galuega a le lakapi. Ia o lenei aso, na ona ou tatalo atu i lau Afioga i le Palemia, o a fa au, ia tuu maia lou faatuatuaga. O au nei o lea e afio atu Faleomavaega, o lea e afio atu matou matou te faaauau le lakapi. E sao lelei, e le o lelei le tulaga o lo o i ai results. Ua uma foi ona ave lau faamalulu ma lou valaaulia ia i latou tama tuai uma le Manu Samoa lea ua taitai mai e Michael Jones, matou te fono i le vaiaso fou ma vaai se auala e foia ai, ona momoli atu lea i luma o lau Afioga se tulaga o le a i ai se solution o le a i ai. Ae i le agaga ma le loto maualalo, ia, ou te faamalulu atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le tapuaiga a Samoa. O le a foi se tautua ua le tau, se auaunaga ua le toso, se auaunaga ua le tonu i la outou silasila, ia malu ave i fale. A o le mea moni lava, o lo matou lototele e mafai ona toe faafoi le lakapi a Samoa i le mea o i ai. O le taaloga e faapena ona pele i o tatou loto, pele i o tatou agaga. Manaia le feau a le Afioga i le Akiepitopo aemaise foi le Susuga i Le Ao Mamalu o le Malo, tuli i luma so tatou ai, laa i luma. O le feau a Le Ao o le Malo ia faapena ona tuufaatasi i tatou, e pei foi ona saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Minisita, ia faapena ona tatou autasi ia gafataulimaina ai galuega a le tatou Palemene. E faapena se tuualalo, o se talosaga foi lea i lau Afioga i le Palemia, e le atoatoa nei tofiga, leaga o manuia o le nuu e afua mai mauga. E faapena foi se tuualalo i lau Afioga, to maia lau pule aumai lau faatuatuaga, matou te taumafai atu ai ma faaauau galuega a lau lakapi mo lau Afioga, mo le Malo, mo le Palemene o Samoa ma ona tagatanuu. Ioe. E faapena se talosaga i lenei aso. Ia, ae ona foi atu lea o sau faamatalaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono mo Faasaleleaga 3 o lo o tulai atu le Taitai o le Malo. Nai mataupu taua a o lea ua lamalama faaiu le saunoaga a le sui usufono mamalu. Aoao, vaai le mataupu lea i le mai lea na aumai i le alia. E le taugamalie le upu lea. E tatau ona fetuunai le Ofisa o Vaa pe a faapea o se emergency le mea lea. O le vaa o le vaa a le Malo e pule tatou i fetuunaiga i taimi o faafitauli ma taimi o tuga. A o faafofoga mai foi le Pulega o Vaa e tatau ona fetuunai le mea lea, e auma taimi. An emergency is an emergency. A o lea ua avatu i le isi mea e manaomia le fesoasoani ae toe oso i le isi mea e le talafeagai. E faapefea ona aumai le tagata o la e tautili le ola i le alia? Faafetai i le sui usufono mamalu i le aumai o le mataupu lea. Ua uma ona logo le Polenisia Samoa Airways ua tatau ona toe amata malaga i Savaii, la e faatali. Aua la ituaiga mea ia i le taimi lea. Ua uma foi ona faatonu, faamoli Fagalii, Asau ma Maota, mea lea, emergency ia. Faafetai le logo mai, ma o lea lava e toso lava. Toso mea nei o faafitauli, e $20,000 e sau ai le vaa atoa tele e tau aumai le gasegase e toatasi. Silasila le vaa o Ao ma outou ma le tou Matagaluega i le mea lea. O le a fai pea fai pea fai pea le mea lea, o ai e tuua i ai? Ia lea la e lauga mai. Vaai le mea lea, silasila i le mea lea i le tulaga o le vaa e aumai tagata pe a oo i le taimi o le faafitauli ma le taimi e tatau ona aumai ai, o le ola. Mo le silafia o lo o tapena le tulaga o le tatou falemai fou mo Salafai, ona la o le mea lea e saunoa i ai le tapenaga e oo mai i le taimi lenei o lo o faatalanoa le Malo ma le donor e fai faalelei le tatou falemai i Salelologa, tapena lelei ai le tatou falemai lea i Tuasivi mo le faamoemoe. O le mea la lea, o le fetuunaiga ina ia lelei le service o le tulaga o le falemai mo Salafai faapea foi le tulaga lea. Ua matau Molaulu lea ua e folasia i malae le tulaga o le tatou lakapi. O lea foi e faafofoga mai Samoa atoa i le folasaga lea ua e folasia i le Maota e uiga i le lakapi. O le lakapi, o le taaloga e pele ia tatou uma. E leai se Samoa e tasi e le pele ia ia le lakapi. O le fesili i le taimi lenei Namulauulu, o fea lea ua i ai le tatou lakapi? O fea le tulaga lea ua i ai le tatou lakapi i le taimi lenei? Mai le taimi na amata mai ai le asaasaga e o tatou matua na o e faatulaga le taaloga, tatou omai i le top 10 sa tatou i ai ua le iloa po o fea lea ua tatou i ai. E le o ni mafuaaga la na ala ai ona mafua ona pisa le atunuu. Ma e le o se mea foi na amata e au le mea lenei o lou sa'i i le mea lea o le lakapi. Faatoa ou sa'i i le lakapi ina ua faapea mai Ausetalia, Laauli, e tatau ona e saini i le $50 miliona lea e fesoasoani i le lakapi a Samoa. Ae sa leai lava se aafiaga o le Malo. Pau lava le mea a le Malo na fai, lagolago. O a mea uma na manaomia, lagolago. E oo foi i le taimi a o afio le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le lakapi, na o le lagolago lava. Aua ana leai le Malo, ua leva lava ona leai se Iuni Lakapi i aso ia. E oo mai la i le taimi lenei, o le galuega lena o lea e faaauau. O le mea e tu ai le Malo i le vaai ia aua ne i faaletonu le lakapi a le atunuu. Ia lea ua faamavae aloaia le afioga i le sa avea ma Taitaifono, ona o upu ma tala nei tatou te alalaga pea, o fea o i ai le pulega, a o fea ua oo i ai le tatou lakapi i le atunuu. O lea la ua oo mai i le taimi lenei, malie lau Afioga Namulauulu, o le mataupu lenei, o lo o taatia i Paga le tatou talanoaga o lea e faatali. O le manao o le Malo e lagolago le lakapi a le atunuu, e le o se mea laitiiti. Ua tatou oo i faatumutumuga e gata ai le tauleleia o Samoa i le lakapi a le atunuu. A o le a le taimi lenei? Tama tamou, ua le iloa po o fea ua oo i ai le tatou lakapi. Ua uma ona ou tautino i le World Rugby, e tulai le Malo e lagolago i le lakapi pe a sao le pulega e saofafai e vaai le lakapi a le atunuu. It's the people's wish, it's not my wish. It's not because of the Prime Minister wish, leai. O le manaoga a tagata Samoa, sui le pulega ona ua faaletonu le tatou tulaga. Lea la e oo mai i le taimi lenei, ia lea foi ua e saunoa mai ua e malaga i fafo ma faatulaga le tatou nofoa mo le World Rugby, ia ma aami fono e aumai on behalf of the government. Ia na ta talanoa ananafi o le a fai na mea? Ia, o moomooga na, ma o manumanuga foi na. A faapea o se tulaga la na ta le feiloai ai ae te le i malaga i lau fono e faapea mai, Laauli, o le mea lea e faapea, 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 you are speaking on behalf of the government. Ae malie le sui usufono mamalu, taatia le mataupu lea, se i toe fono o la ua uma ona fono uma iuni lakapi a Samoa e fai le tonu mautu o le mea lea. Tasi lava le auga lea e augani uma ai le tele o iuni laiti nei, ia sui le pulega ia toe lelei le lakapi a le atunuu. Ia lea la ou te nofonofo nei faa-Taitai o le Malo ma vaai pe tou te augani mai ae fai foi o le augani atu a le Malo. Ia outou alofagia le manaoga o le atunuu. Sui le pulega ona faatoa lelei lea o le lakapi a Samoa mo le lumanai. Ia o le tali atu lena, e le maua i i ia oe ma au se tali o le lakapi, e maua i fafo atu o la e faatali mai e na tatou talanoa muamua, ona soa ai lea o le pule po o fea e iu i ai le talanoaga ina ia manuia le lakapi a Samoa. O si au faaoloolomaau lea, e fai foi o lou faaoloolomaau mai, na o le toatolu outou o lea e lavelavea i le mataupu, a o le atoaga o Samoa atoa, o lo o naunau ina ia lelei le lakapi a le atunuu. Ia, ma lou agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai saunoa lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, O se mea e fia faasao i le saunoaga a le Malie sui le o Samoa Taitai o le nei. Itu Agai, o fea lea e te agai i le sui usufono? Ia lelei, se mea e fia faasao pe fia faamalamalama i le lakapi? Faasao ma faamalamalama foi. O le itu taua, ona o lea e lagolago e lakapi a le lalolagi lakapi a Samoa. Ma o lau matau i le tele o au sa lelei ua alu i lalo. A o le mafuaaga foi lea e aafia ai tatou, ua taofi e le Malo tupe. O tupe lava e mafua ai. A o ai na taofia? Na taofi e le faigamalo lea. O le mea sao lena e tatau ona faasao. A leai se tupe e le mafai ona alu i luga taaloga. O le mea ou te ofo ai, o le faigofie i le Palemia ona saunoa i se mataupu la e na te silafia. Taunuu mai loa le FAST taofi tupe. Ia o le faamalamalamaga lena lau Afioga. Lelei, faafetai o lea ua maua atu. Ia, taua ne i i ai se isi mea e fia saunoa ai le sui usufono mamalu o Faasaleleaga. Ia, tulai mai lau Afioga i le Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tau lava ina faamalamalama. E le i aveesea le lagolago a le Malo even foi ua matou omai i totonu. E le i i ai se taimi na aumai ai se talosaga a le Lakapi Samoa e le i talia. E oo lava i le taimi o Fiame, na talia. Pau lava le mea lea na lumanai nei, o le mea lea na aumai e Ausetalia, o i ina na ou taofiofi ai. O le tala a Ausetalia, seiloga e saini le Malo faatoa aumai le $50 miliona a Ausetalia. O le a le vaai faau o lea ua fai mai Ausetalia, you are responsible for the money, accountability ma le transparency o le tupe lea o le Malo. O le a lau silasila Namulauulu pe a aumai le tupe lea ae faaaogasese? O i lea sa ou toatai ai ma sa ou tolotolo atu ai ma tatou talanoa. Afai o lea ua saunoa mai Ausetalia seiloga e saini le Malo ona faatoa fai lea o le tupe lea, o le vaai a le Malo, e tatau ona sui le tou pulega. Ona mautinoa loa lea e sefe le tupe lea o lea ua aumai e Ausetalia e fai ai le lakapi. O le mafuaaga lena. Ae fia faasao le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, e le i i ai se taimi e tasi na taofia ai le fesoasoani a le Malo i mea na fai. Na fai lava. Aua la le tatou taimi mai le 20 tausaga talu ai, lea la ua tatou oo nei, to 20 Samoa i le lalolagi atoa. O fea le mea sa tatou i ai? Sa tatou i luga i le top 5. Fea le tatou Sevens? Fea le auateine? Fea le 15? O le faamaoniga lena o le tala. Afai ua faaletonu le pulega, sui, e le o ni tagata le atunuu e omai e vaai le taaloga lea mo Samoa. O le matou faatalaula atu lena, ne i faasao le mea lea leaga o lea e tulai mai, lea e tulai mai fai mai na taofi e le Malo. E le i taofia e le Malo, aumai la faamaumauga, aumai faamaumauga po o fea e i ai ni taofiga na taofi ai Aua e le le Malo. toia le va, aua le toia le va, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aua le toia le va. O le mea lea na ou fefe ai i le mataupu leaga o lea Aua sa le toia fai le lea sa va. Taitaifono. Taatia le mataupu tatou fono i fafo, aua tou te fiu tou te alalaga mai, you fail. You fail to run the rugby i Samoa lea e tupu ai le mea lea. Malie le Taitai o le Itu Agai, Se o lea e i ai le Fofoga Fetalai e faatonufolau atu le tatou galuega. O le lelei lelei lava foi le faasologa o le tatou galuega mai lena vaiaso ma lenei vaiaso. Malie lou finagalo o lea se i tau tali atu le Afioga i le… O le Malo lea e tali agai i o i le lauga a Faasaleleaga 3. Malie maia lou finagalo. Faasaleleaga 3, taua ne i te i ua i ai se isi mea ua maea lou taimi, faauma mai le lauga faamolemole. O le matua alofa lava ia e ote, sa'i, e le faapea foi o tee le uluga, leai. Ae i ai manumanuga o tulaga ia ona o le tatou va ma le lakapi o le lalolagi. O le mea e fia faasao lau Afioga i le Palemia, leai o le fono lava ia o le fono a le lakapi e le talimalo le Malo, ae na ala ona… o le latou amanaia foi o le vaai mai o le lagolago atu a le Malo. A o le fesili sa aumai, e tali e Fiti pe tali e Ausetalia pe tali e Samoa? Ofa le lakapi Samoa, matou te talia le mea lena i Samoa ma avatu ai i o, se i tatou feiloai foi ma le matou Malo ma faamalamalama ai foi le latou pitolaau. E faamalulu atu ai i lau Afioga, ia leaga na ou faalogo mai lava i le vaalele o e saunoa, aua tatou te talanoa i telefoni, aua tatou te o i le Faamasinoga, aumai i totonu o le fale o Samoa mataupu ia tatou te soalaupule ai. O le agaga lena lau Afioga i le Palemia ua ou talanoa atu ai faapea, o oe o le Tama o le atunuu, lea ua e tulai mai i le foe. O le mea moni, e to'a le mataupu lea pe a saunoa lau Afioga e faatoatoa. Aisea? O lea ua e tulai mai i le tofi Palemia, a e tulai e tulai Samoa, a e alaala e alaala Samoa. O le faaaloaloga lena ua ia te oe. Matou te faaoloolomaau atu ai, i tatou vevesi vevesi, ia leaga ua tupu ia Fiti, ua tupu ia Papua Niu Kini, aveese le membership. Ua manino foi le tala a le Lakapi i le lalolagi, respect the current legal framework o lo o i ai i totonu o le lakapi. Ia na ona Ia faapena. malie le sui usufono mo Faasaleleaga 3 ua ou vaelupeina lau saunoaga, o lea ua e faafofoga mai ua tali le Afioga i le Taitai o le Malo, laolao i fale e i ai se taimi. Faafetai. Pe a faapea ua suia se fono a le Ia, na ona Union Lakapi. Ae faamaea mai lau saunoaga faamolemole. Na ona ou afe atu lava i le tapuaiga a si ou itumalo. Ia faafetai tele i le tapuaiga a lau Susuga i le Nofo, lau Susuga i le Malietoa. Afio ia i lou fala na fualaloa ma lou talaga atoa ma lou nofoa vaevaeloloa, ia o lau malelega e faalogo i ai Samoa. E faapena ona afio le Aiga Sa Malietoa i ona foi fale e fia, le alaalafaga o usoalii, ae a le matua ia Mago ma Luasiufanua, le tapuaiga ia Sapapalii, ia faafetai i la outou faaaloalo ma la outou faaeaea lea ua ou osofai ai i le nofoa nei. E le galo foi le tapuaiga a si ou nuu ia Safotulafai, aua le lua ma le toalima o ona alo Sa Alalatoa ma alo o le Malietoa, le Maopu Tufuga ma le Naimalae, ia le lua toalua ia Tuinanu ma Namulau'u, le Lautinalaulelei ia te oe Safotulafai o oe o le Pule, Pule Matua. E faapena si ou nuu ia Tapueleele aua lau Fetalaiga Fuga, ia faapena le fuaifale na toese ia Salevalasi, Maopu Tufuga ma le tatou nuu ia Safotulafai, ia faafetai le nofo tapuai, nofo tatalo. E mafanafana lava la outou sui usufono i le tulaga o lo o i ai le tauaveina o le tatou tofi, ia ona o la outou tatalo ma la outou tapuaiga. E le gata i lea o le tapuaiga a le nofo a faafeagaiga, lau Susuga i le Toeaina lau Susuga Tesimeta Afamasaga, aemaise auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga o Samoa o lo o i ai, e faapena ona faafetai atu ai i la outou tapuaiga. Ae i lenei itula lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se sao lena o le matou itumalo. E faamalulu atu ai foi i lau Afioga, o le a foi se faamatalaga ua paopapa tautagata i lau faafofoga aemaise foi lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le tatou Palemene, ia malu ave i fale i so outou finagalo. E pei foi ona e saunoa, leai o totonu lava o le fale lenei o Samoa e lipoi ai upu a le atunuu, lelei pe leaga, aumai i totonu i i. Ma le agaga faaaloalo, manuia le fono a Samoa. Faafetai. Malo faafetai Faasaleleaga 3 e tusa o lau saunoaga. Ia e ui lava foi ua tele laitiiti lou taimi, ia ae o le afaina o lea lava e tuuavanoa atu lava le Nofoa ina ia tausi le mamalu o le tatou Palemene, ae leai foi se vaega tatou te solia ai Tulafono Tumau. Ui o lea, ia e tautua lava mea uma i le filemu o le Alii. Talu ai ua tatou oo mai i le tatou malologa masani o le afiafi, ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Palemene mo lana malologa o le afiafi.